Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Именем Господним благослови, Отче. Святый, Единосущный, Животворящий, Неразделный Троице, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще возвестят хвала на Тебе. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще возвестят хвала на Тебе. Господи, в яростта си не ме изобличавай и в гнева си не ме наказвай, защото Твоите стрели се забиха в мене и Твоята ръка тежи върху ми. Няма здраво място в плътта ми от Твоя гняв, няма мир в моите кости от греховете ми, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежко бреме ме притиснаха, смърдят и гноясват. Моите рани от беззаконията ми превишиха главата ми. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благославяй, душо моя, Господа, и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославяй, душо моя, Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония, изцелява всички твои недъзи, избавя от гроб твоя живот, увенчава те с милост и щедрости, насища с блага твоето желание, подновява се като на орел твоята младост. Господ дава правда и съд, на всички обидени Той показа своите пътища Моисею, на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Той не се гневи докрай, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове. Защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господа към ония, които се боят от Него. Колкото е далече изток от запад, толкова отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милува синове, тъй и Господ милува ония, които Му се боят. Защото Той знае нашия състав, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят, тъй цъфти той, понесе се над него вятърът и мястото му вече го не познава, а милостта на Господа е от века и до века към ония, които пазят завета Му и помнят заповедите Му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството Му всичко обладава. Благославяйте Господа, всички ангели Негови, крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на словото Му. Благославяйте Господа, всички Негови воинства, Негови служители, които изпълнявате волята Му. Благославяйте Господа, всички Негови места, всички Негови дела, всички места на Неговото владичество. Благославяй, душо моя, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. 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 Тебе, Господи. Аминь. Бог Господь яви се нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господь яви се нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господь яви се нам, благословен гряди во имя Господне. Вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, извещенным и бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мученик Твой, Господи, Леонтий, во страдании своем венец приятный тленный от Тебе, Бога нашего, имея бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души нашия, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, извещенным и бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Свисший на землю, Христе, сошел еси, и паки от земли на высоту востекл еси Твоему Родителю, учеником, зрящим Твое восхождение, с ними убо празднующе поем Твое Спасе вознесение, превечное Слово и безначалное, еже убо взят естество человеческое, обоготворил тайну днесь, вознесе ангели, претекуще апостолом показаваха сего, идуща на небеса со славою многою, емуже поклонившеся глаголаху: Слава Богу вознесшемуся. Помилуй ме, Боже, по голямата си милости, по многата си щедрости изглади беззаконията ми. Ето, в беззаконие съм заченат, ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Да би искал жертва, аз бих ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Мъчителя и посрамил еси лукавия коварства Еллинов, обличил еси безбожное служение, возсиял еси благоразумие всем человеком, учен ми благочестия. Богомъдре мучениче, сего ради Твою памят почитах. Любовию премудре Леонтие, ходатая Богу и человеком Господа нашу земных, нищету приемшаго от неискусомужния чистия Богородицы и разпеншася, и воздвигша от тли человечество, призываю даровати, яко да мудрего Леонтия ныне восхвалю и повем светлая его страдания и красная, яже показа добре мужеством и верою и любовию вооружен. Сего ради почитаем любовию мудрего Леонтия. В 18-тия ден на месец юни празнуваме светлата памет на светите мъченици Леонтий, Ипатий и Теодул. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Аминь. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. На кресте плотию пригвожденнаго и показавшаго нам оружие во спасение. Отроци, превозносите Христа Бога нашего во веки. Величит душа моя Господа, и возрадова ся дух мой о Бозе, Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своя, се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу я величаем. Воспряти Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глагола к отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Рождество Твое нетленно явися, Бог из боку Твоею пройде, яко плодоносец явися на земли, изче человеки поживе. Тя, Богородице, Тем вси величаем. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Учеником зрящим Тя вознеслся еси, Христе, к Отцу соседяй. Ангели пред текуще зовяху: возьмите врата, возьмите, Царь бо взыде к начальному свету славы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Искуша якоже злато огнеми муками, достоин явился еси, дар Бога Вышняго, всеславне Страстотерпче, о нас ныне помолися. Благо есть исповедатись Господеви и пети Твоему, Вышний. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш. Сподоби ни, Господи, през тоя день да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни. На Тебе слава подобава, на Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша. Имене Твоего ради, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Отец Петро иска да се съкратят нещата, ама той мисли никъде да какво да съкратим. Подай, Господи. Важно да съкрати всичко, само да се изкарат темите. Така е добре също. Подай, Господи. Да е съкратено цялата служба, обаче да си има темите, където той да си каже. Тебе, Господи. Всъщност това е утреното, да има ектенията. Песнопенията, това са, няма значение. Аминь. И духови твоему. Тебе, Господи. И молитвите явно не ги чете, защото толкова бързо да прочете молитвите, както казвам аз, бързо възгласите. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Така му хареса, като съкратихме всичко. Аминь. Вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, извещенным им бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мученик Твой Господь Леонтий, во страдании своем венец прият нетленный от Тебе, Бога нашего, и мощь Тебе, крепость Твою, мучителей низложи, сокруши и демонов немощныя дерзости, Ктого молитвами спаси души нашия. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, извещенным им бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Аминь. Господи, помилуй. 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 Тебе, Господи. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Спаси ны, Сыне Божий, вознесшийся еси во славе, поющии Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, вознесшийся во славе, поющии Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, вознесшийся во славе, поющии Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен Сый и неизволивый, спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечившийся, распнийся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един си Святыя Троицы, прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Вознеслся еси во славе, Христе Боже наш. сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, и священным им бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Взыде Бог в воскликновении, Господь во гласе трубнем. Спасение Сыне Божий, вознесися во славе, поющия Ти: Аллилуйя. Вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, и священным им бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Мученик Твой, Господи, Леонтий, во страдании своем венец приятный пленил от Тебе, Бога нашего, имего крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, Твоего молитвами спаси души нашия. Пустынное и безмолвное житие возлюбивши и возглед Христа, Жениха Твоего, усердно будеши, и того благое игу во юности Твоей вземши, крестным знамением к мысленным врагом мужески вооружившися, постническими подвиги постом и молитвами и слезными каплями углие страстей угасила еси, достославная Параскево, и ныне в небесном чертоге с мудрыми девами предстоящи Христу, моли о нас, почитающих честную память Твою. Еже о нас исполнив смотрение, и яже на земли соединив небесным, вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, никакоже отлучаяся, но пребывая неотступный, и вопия любящим Тя: Аз есмь с вами, и никтоже на вы. Господи, помилуй. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. И духови твоему. Прокимен, глас седмий: Бъди превъзнесен по-високо от небесата, Боже, и над цялата земя да бъде Твоята слава. Готово е сърцето ми, Боже, готово е сърцето ми. Ще пея и ще възпявам в славата си. Из Деяния на светите апостоли чтение. В ония дни Павел взе мъжете и, като се очисти с тях, на другия ден влезе в храма и обяви деня, в който се навършват дните на очистянето и в който ще се принесе за всекиго едного от тях принос. А когато щяха да се свършат седемте дена, асийските юдеи, като го видяха в храма, подбудиха целия народ и туриха ръце на него, казвайки и викайки: „Мъже израилтяни, на помощ! Тоя човек учи всички навсякъде против народа, против закона и против това място. При това още и елини въведе в храма, та оскверни това свято място.“ Защото преди това бяха видени в града с него ефесеца Трофима и мислеха, че Павел го е въвел в храма. Целият народ се раздвижи и народът се стече. И като хванаха Павла, повлякоха го навън от храма и веднага вратата бидоха затворени. И когато искаха да го убият, стигна вест до хилядника на полка, че цял Иерусалим се е побунил. А той веднага взе войници и стотници и се спусна срещу тях. Те, като видяха хилядника и войниците, престанаха да бият Павла. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. И духови твоему. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рече Господ на учениците си на Зелено място: „Всякой, който ме убие, ще мисли, че принася Богу служба. И те ще се осърват за това, защото ме познаха нито от Отца, нито мене. Но казвам ви това, та когато дойде часът, да си спомняте, че аз съм ви казал. А отначало не ви говорих това, защото бях с вас. А сега отивам при онова, който ме е пратил, и никой от вас ме не попитва: Къде отиваш? Но задето ви казах това, сърцето ви се изпълни с тъга. Аз обаче ви казвам истината: за вас е по-добре да си замина, защото ако не замина, Утешителят няма да дойде при вас. Ако ли замина, ще ви го пратя, и той ще дойде, ще изобличи света за греха, за правда и за съд. За грях, че не вярват в мене; за правда, че аз отивам при Отца си и няма вече да ме видите; а за съд, че князът на тоя свят е осъден. Имам още много да ви говоря, ала сега не можете да го понесете. А когато дойде оня, Духът на истината, ще ви упъти на всяка Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава. Помишления нашего. Господи, помилуй. Господи Вседержителю, Боже отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Боже, по великий милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, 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 помилуй. Господи. Помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Неяко ито таинственно изобразявне Херувимите и пеемне Животворящата Троица трисвятата песен, нека сега да забравим за нашите житейски грижи. Иже Херувими, иже, иже Херувими, иже Херувими, тайно образующ Те, тайно и животворящ Те, Троице. Отложим попечение, отложим попечение, отложим. умолчим попечение. Да забравим за нашите грижи. Благочестивый православный болгарский народ, правительствующих всех великих Христом наше воинство, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков высокопреосвященнейшего митрополита Григория, весь священнический, монашеский, диаконский чин да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Блаженнопочившего императора Александра Николаевича, весь монопаченных отбранных за веру, свободу, Отечество наше, блаженнопочивших экзархов наших Антима, Иосифа, Стефана, блаженнопочивших патриархов наших Максима, Кирилла, Мефита, новопреставленного, и всех владык почивших, архиереев, иереев, диаконов, монахов и всех сродников наших, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Титовых перевозчиков, богоукрасителей, дарителей, предстоятелей, настоятелей святаго храма сего, вас и всех благочестивых православных христиан да помянет Господь. Священство да помянет Господь Бог всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко да Царя всех подимем ангельскими невидимо дорино всема чинми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. И духови твоему. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. Всички заедно. Вярвам в един Бог, Отец Вседържител, Творец на небето и земята, невидим, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Светий и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа Животворящи, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Милость, мира, жертву хваления. Господа нашего Иисуса Христа и ради Бога Отца, причастия Святаго Духа, будем со всеми вами. И со духом твоим. Имам ко Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Свят, свят, свят Господь Саваоф, и небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне, осанна в вышних. Аминь. Аминь. Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, и молимся Боже наш. И молим Ти ся, Боже наш. Что се борят против Бога? За что се тръгнали против Бога? Достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Я И всех, и вся. Аминь. И со духом твоим. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Тебе, Господи. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. И духу твоему. Тебе, Господи. Аминь. Един свят, един Господ Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. В памет вечна ще бъде паметта за праведника. Аллилуйя. Вознесъл ся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, извещенным и бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Мученик Твой, Господи Леонтий, во страдании своем венец прият нетленный от Тебе, Бога нашего, имеяй бо крепость Твою, мучителе низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, ктого молитвами спаси души нашия. Величай, душе моя. Со страхом Божиим, верою и любовию приступите. Благословен гряди во имя Господне, Бог Господь явися нам. Един е Христос и во веки веков. Вознесъл ся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, извещенным и бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Объркал, че той изпусна един възглас. Изпусна една част. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Яко Ты еси освящение наше, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господни. Господи, помилуй ни. Няма време за Господи помилуй. За Господи помилуй няма време. 9 и 8 минути. Не сме минали 9:30, 10 на. Яко всяко деление, благость, всяк дар совершен сишед от Тебе, Отца светов, Тебе славу, благодарение и поклонение возсилаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Буди имя Господне благословено отныне и до века, буди имя Господне благословено отныне и до века, буди имя Господне благословено отныне и до века. Господи, помилуй. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Отче, Стояне, благослови. Преподобных и богоносных отец наших, святых равноапостольных, славнобогорских просветителей Мефодия и Кирилла, святаго благовернаго царя Бориса, преподобнаго отца нашего Климента, архиепископа Охридскаго чудотворца, преподобнаго отца нашего Иоанна Пустынножителя, Рилскаго чудотворца, преподобныя наши матери, Петки, Параскевы, святых Свръхзвукова литургия. Иоакима и Анны, святых мучениц Леонтия, Ипатия и Теодула, ихже память совершаем. Сложащаго, благословящаго и нас освящающаго, Господи, сохрани на многая лета, на многая лета, на многая лета. Аминь. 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 Возлюблю Тя, Господи, крепосте моя, Господь утверждение мое и прибежище мое, Избавитель.